Pero pa nos ta un pueblo skohí, nan tin ku hasi un aliansa ku mi. Anto tabata tin diferente ritonan ku tabata yuda nan den su aliansa. Kiko nan tabata hasi pa pidi pordon pa pikánan, por ehèmpel? E hudionan tabata tin ku bai tèmpel. Kualke tèmpel? No, tabata tin solamente un tèmpel, ku tabata e tèmpel di Herúsalèm. Den e tèmpel ei, tur hende mester bai den e tèmpel ei pa ofresé un sakrifisio pa Señor. Kiko nan tabata sakrifiká? Nan tabata sakrifiká bestianan. Segun bo kondishon sosial, segun bo por, bo tabata ofresé un bestia den sakrifisio. I ora ken tabata muri pa motibu di e pikánan ku bo a kometé? E bestia. Pasobra e presio òf loke bo tin ku paga i loke nos tin ku paga pa motibu di nos pikánan ta morto. Pero pa medio di e sakrifisio ei nan tabata bisa, Ya esun ku ta muri ta e bestia aki, anto ami ta keda limpi. Pero si nos ta wak esaki hopi bia a bira solamente un rito. Ke men ku nan tabata djis ofresé e bestia i nan tabata keda kla òf bai hasi meskos. Por ta te awor aki nos ta meskos. Nos ritonan ta bashí i hopi bia nos ta bin pidi akinan bati nos pechu i pafó nos ta bolbe hasi meskos. Den e pueblo ei di Israel ta algu ku Hesus a reklamá nan, ku Dios a reklamá e pueblo aki, Ku nan ta ofresé mi sakrifisio, pero su kurason ta alehá for di mi. Hesus tambe a riba di bisa, Mi no ke sakrifisio, sino un kurason arepentí. Un kurason ku ta arepentí. Nos ta papiando di loke e hudiunan tabata hasi pa nos wak despues kon Hesus a tuma kosnan for di e tempu ei, for di e hudiunan, pa nos el a renobá tur e ritonan aki. Ken tabata ofresé sakrifisio? Un No. Den tempu ei, un hende tabata tin ku ofresé sakrifisio. Ken tabata ofresé sakrifisio? E gran saserdote ku e saserdotenan ku tabata traha ayanan, e saserdotenan tabata ofresé sakrifisio na Dios pa pordon di pueblo i pa nan mes pikánan. Oke, asina nan tabata pidi i keda ku e lei. Nan tabata di kumpli ku e lei, pasobra e lei tabata e signo di salbashon. Dios a duna nan e Dies Mandamentunan, si nan tabata kumpli ku e lei di Dios, si nan tabata sigui obedesé Dios, nan tabata salbá. Asina tabata nan pensamentu. E salbashon ta bin ku e lei. Si bo ta kumpli ku lei, bo ta salbá. Oke. I ora ya nos no ta sirkunsidá, sino ku nos ta forma parti di e pueblo di Dios ei pa medio di boutismo. I ya nos no ta mas, nos no tin ku sigui mas e lei antiguo. Ta p'esei ora hende ta bisa dikon ku nan no ta kumpli ku e lei di bai di kumpli ku sabat. So nos tin ku bai sabat, dia sabat. No, pa e kristiannan for e kuminsamentu, nan no tabata reuní dia diasabra mas. Pasobra esei tabata lei antiguo, lei hudio. Awor aki nos tin un lei nobo, i nos ta reuní e dia di nos salbashon, e dia ku Hesus a resusitá, ku ta djadumingu. Despues na latin nan a duna e nomber ei Dies Domini, Dia di Señor, ku awor aki nos ta yam'é Dia Domingo. Pero tambe tabata tin otro nomber den otro lenga, nan ta na holandes ta Zondag, na ingles ta Sunday, ku ta nifiká e dia di solo. Pasobra e dia di solo, si antes tabata tin oscuridat, awor aki e diadomingo ta e dia di e sol. I. Zacarías, Zacarías y Zacarías. Kua esun tabata tata di San Juan Bautista? Ta brua. Ta Zacarías? Zacarías, no? Zacarías a bisa ku e Salbador, e solo, lo sali i ta papia pa nos. For di kuminsamentu, nos tin e símbolo, e signo di solo, komo un signo di Hesus, di Salbador. Ta p'esei tin dia e monstra, kaminda mi ta pone, e pastor, e saserdote ta pone e hostia pa nos hasi adorashon, ta aparesé un solo. Pasobra esei ta yuda nos korda ku Hesus ta esun ku a sali for di oskuridat pa bin lus pa nos tin salbashon. Ta p'esei e promé kristiannan nan tabata selebrá ya no e dia sabra mas, sino ku nan tabata selebrá aworaki e dia di salbashon, dia dumingu. Ta p'esei te aworaki nos no tin mas. Bon, nos ta selebrá misa dia sabra, pero e dia ku nos mester kumpli ku nos dia di warda ta dia domingo. Dia domingo, no? Laga nos lesa e siguiente, Hebreonan 4, 9, 11.